Uy, diara buta bata ni ko ano Bonifacio. Shout out Bonifacio. Diara po di ba? Bike may kaning bike ni Bonifacio gikamot pa ni. Oy. Ano ra tagay mo na? Balik na dito. Tara. Ubay. Dali ra lagi na. Oh, na si Bonifacio. Dire. Oy, Migo. Idol. Oy, Bonifacio. Oh, diara. Bonifacio Mantong Abreu Jr. Oh, diara nara sa Alicia na siya. Ga. Alicia Bohol. Nana. Atong location karon sa toang ground Bohol. Oh, diara power kayo, idol. Oh. Shout out Aywa Bikers, idol. Shout out Aywa Bikers. Oh, dire sa Bohol. Alicia Bohol. Oh, Duero, Alicia, dire. Alicia. Oh, Indulman among mga member. Oh. Okay. Ubay ana. Okay. Ayo idol. Oh, sige, salamat. Oh, dire sa pun may. Oo. Ay, jangan Bonifacio. Oh, na tunay gyud ay wa gyud mo sakay dai nara oh. Oh, nasa tubig taga Kabantian dito sa Kabantian oh. Kabantian. Tinuod dito clear na diyan. Nana diri sa Alicia. Oh. Power yung kayo atong idol dayo. Oh, paspas kayo. Oh, nana siya. Sorry ka, City. Oh, nana sa Alicia. Okay, idol. Shout out Bonifacio. Bonifacio. Bena, galaka kanay mo gilakaw na lagi. Di pangkamot pa na, ubawot pa kanay itong bike kanay pananaw pa na ito. Bonifacio, adik dia Baik-baik yo. Sorry lagi merasa wah. Oh, Diara. Oh, Bonifacio idol. Bonifacio Mantong Abreu Jr. Nanasata sa Lumangog Ubay. Lumangog Ubay. Oh, Ubay, Lumangog Ubay. Kaya nakita dito sa kuan Kandihay no. Oh. Kandihay Di Alicia to ganiha nakita ta. Alicia. Oh, Alicia. Kandihay din Alicia. Oh. And paingon ta sa Ubay na ni Ubay. na ta. Part na ni sa lungsod sa Ubay. Ubay, oh, Lumangog Ubay. Lumangog Ubay. Barangay Lumangog. Barangay Lumangog Ubay. Okay. Idol, ayo sa imong biyahe. Sa mga bikers dahil. Oh, sa Aywa biker na. Aywa Bikers. Oh, shout out sa Aywa Bikers. Okay. Okay, padayon ta sa Oh, padayon sa atong paglakaw. Boholok. Okay. Padulong ta sa lungsod sa Ubay, Bohol. Okay, thank you. Okay. Salamat. Okay. Salamat. Oh, gusto kayo mo lakaw? Ano?
Oh. Oh, shout out John Rio Dapar. Oh. Kung nakay Ferdinand, Ferdinand, kami. napon may Bonifacio. O ba na? Kamay. Kamay, taguan ko. Kani sumasig Andres Bonifacio ni. Andres Bonifacio. Kuan paklay. Oh, gabi. Mo to power good nga lakaw ko to iya. Gabi ko sugay mo lakaw si Bonifacio. Oh, idol. Grabe yung naglakaw. Oh, grabe. Aywa. Oh, sige. Isa 101 kilometer. Oh, San Pedro Duero to Ubay na Ubay balik to Duero nasa 101 kilometer. Atos amo murag 102 yun eh. Hapit na mo 103 kilometer. Abot na gyud. Thanks God. 103 kilometer. Abot na gyud.